Esaki ta e situacion actualmente riba e caminda di Watty Vos Boulevard. Trabounan ta andando activamente pa locual ta e mantencion di e caminda. Nan ta bezig ta verf e liñanan riba caminda como tambe e parti di e zebra pad. Mantencion necesario, pero sigur e dura ta bira pues cu nan ta bira haci esaki meimei di oranan di merdia awe djamars manera oranan cu Hopi tráfiko vehicular riba Watty Vos Boulevard. E trabounan ta necesario sigur, pero bo ta pone bo puntra bo mes si e ta net e debido tempo, mirando cu kisas por a opta pa verf e caminda aki den kisas den oranan di madruga of otro horario unda cu kisas no ta meun druk. Un rato pasa automobilista tabata remarca cu nan tin 22 minuut den rij, pasobra y bo wak e fila. Camarógrafo Jorge Mateo ta mustra bo e fila no ta nada cortico. E fila ta for di Cerro Patrishi bai riba e helling di locual ta e area di San Barbola bai te direccion di e rotondo di Cumana. Un fila basta largo unda automobilista rato pasa ta remarca 20, 22 minuut, casi mei ora den fila wardando pa asina aki nan por yega Na e retonde di Paperclip na Seru Patrishi, trabounan sigur nesesario, nos no ke kritiká e trabounan ku tin ku wòrdu hasí di mantenshon, sinembargo e horario ku a opta pa hasi e trabounan aki sigur ta un tiki tiki pa kuestioná, pues mirando ku e ora aki ta ora ku diferente mayornan ta bayendo buska nan yunan na skol òf kambio di shift, un ora ku ta sigur por konsider'é komo un spitsuur. Y bo ta wak cu e trafico ta tranca pa varios meter riba Watty Vos Boulevard. Awor aki, mientras cu nos ta haciendo nos reportahe un rato pasa, e contratista a menciona cu ta esun encarga cu Watty Vos Boulevard. Nos mester remarca cu esaki ta un PPP project, pues mantencion ta cay bao di compania priva cu DOW ta supervisa si. Sin embargo, un rato pasa nan a remarca nos cu nan ta bay habri e otro banda di caminda pasobra nan tambe ta tumando nota cu e trafico ta basta pega. Automobilista mester remarká, ta anochi ta ora ku mester hasi trabounan aki i kisas no den dia i pió den oranan di mèrdia. Ta pone e ora ei ku automobilistanan ta rabia hopi i a kaba por wak e tráfiko awor ke kuminsá flui un biaha mas.